UTM mumamvesa chisoni. It's not good when ndizibwera pano kumakamba zaidi. Inu muli ngati abale athu. Tikumenya nkhondo limodzi. Tikufuna kuchotsa nyasi. Tikachotsa tikuyenera tidziwe chilungamo pa ife ya Chilima. Ine ndimanena pano kuti I don't support Chilima, sina supportable Chilima. In fact, I don't support anyone who supported Tosa Alliance. Koma ndimanena kuti inu UTM mukuyenera kumvetsa. Mukuyenera kudziwa chimene mukuchita. Osati lero mukumenya nkhondo ndi MCP. Mawa mukumenya nkhondo ndi DPP. Kodi mufuna chani? Chifukwa ndikuzeni pano. Akanakhala Chilima ali moyo. That was better than kumachita challenge APM. Chifukwa Chilima uja anali 1 million votes. Chilima was famous. Anali mtotchuka. Koma awa amene mwatengawa. Amenewa o 500,000 votes sangapezi. So you can say kuti Kabambe this, Kabambe that. Kabambe cannot win this election. Kabambe anapita kwa Atupele, ndikumuuza Atupele kuti Atupele ukhale ndine, usakhale running mate. Atupele anamuuza poyera kuti iwe ndine siningafanani. I'm very experienced politician. Siningawole kukhala running mate wako. Anati kwa pamene anapita kwa Joyce Banda, anamukana. Lero akambirana ndi Nankhumwa. Kodi Nankhumwa running mate wa Kabambe, do you think kuti angawine? So, nthawi ndiyomwe ino. Inuyo muli ndi chisankho kukhala mbali yowina. Komanso muli ndi chisankho kukhala mbali yoluza. No one is forcing you. Koma ngati mukufuna kuna kuti ife ya Chilima idzadziwike chilungamo chake, khalani mbali yowina. Panokha olo mutadzivuta motani, olo mutayenda dzikosera Malawi, kamuzilira motani, kamunyoza APM bwanji, you will never win.